צוזאמען מיט די גמרא דף צדיק בית עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי יורי יעקסטען לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב, לעילוי נשמת באבובער רב זכרונו לברכה, רבינו שלמה און רבינו בן ציון, און אויך לזכות רפואה שלימה רבקה לאה בת מניה, און לזכות רפואה שלימה חיה שושנה רשקה רשקה בת רבקה לאה לרפואה שלימה. נאכאמאל זאגן א מזל טוב פאר רבי יאסל וואטניק, גרויסע בעל שמחה לכבוד זיין זון'ס שידוך שליסן, אסאך נחת פון דעם קינד, פון אלע קינדער, דורות שלום וברכה ביי אלע, זאל זיך פרייען איינער ביים צווייטן. okay, צוריק צו די fight פון יעקב מיטן מלאך, שטייט אין פסוק ויסר אל מלאך ויכל, האט אים מנצח געווען, בכה ויתחנן לו. now, אינו יודע מי נעשה שר למי, ווער האט געוואנען וועמען? דער פסוק קען גיין ביידע וועגן. מ'קען זאגן ויסר יעקב ויסר אל מלאך ויכל, אז יעקב האט געוואנען, יעקב האט געוואנען דעם מלאך, יעקב האט מנצח געווען, אדער קען מען זאגן ויסר אל מלאך ויכל, אז דער מלאך האט געוואנען איבער יעקב, so ווער האט דא געוואנען די מלחמה? כשאומר שטייט ווייטער אין פסוק ויאמר, דער מלאך האט געזאגט צו יעקב לא יעקב יאמר עוד שמך כי אם ישראל, כי שרית מאלקים ועם אנשים ותוכל, הוי אומר שיעקב נעשה שר למלאך, און ער האט זיך אזוי געבעטן אים ער זאל אים לאזן גיין, so די ותוכל גייט ארויף אויף יעקב האט געוואנען. בכה ויתחנן לו, אינו יודע מי בכה למי, ווער האט געוויינט צו וועמען? כשאומר שטייט ווייטער פסוק ויאמר שלחני כי עלה השחר, דער מלאך האט זיך געבעטן צו יעקב ער זאל אים לאזן גיין, הוי אומר מלאך בכה אז דער מלאך האט געוויינט צו יעקב. שטייט ווייטער אין פסוק ויאמר לו יעקב לא יאמר עוד שמך כי אם ישראל כי שרית עם אלקים ואנשים, אמר רבה, ביידע מאל האט ער דא גענוצט די לשון אלקים, right? א לשון פון דיינים וואס זענען סמיך, ווייסט מען אלהים, יא אלהים לא תקלל, מיינט די דיינים זאל מען נישט שעלטן, אנשים זענען חשוב'ע מענטשן אבער קיין סמיכה האבן זיי נישט. רמז לו שעתידים שני שרים, two lines of צוויי dynasties, לצאת ממנו, ראש גולה שבבבל, דארט איז נישט געווען קיין סמיכה, פון דאס איז שבארץ ישראל, דארט איז יא געווען סמיכה, פארוואס רופט מען די די רבנים פון ארץ ישראל רופט מען ר' אלע נעמען מיט ר' יוחנן, דאס זענען אלע פון ארץ ישראל וואס האבן געהאט סמיכה, אין בבל איז נישט געווען קיין סמיכה איז נישטא די title פון ר'. נישט לאו דווקא ניין. מכאן, פון דא זעהן מיר אז ס'וועט ארויסגיין די ראש גולה אין בבל רמז לו על גלות אז eventually וועט זיין די גלות וועט עס אלץ זיין די גייסט, ס'וועט זיין די גרויסע משפחות פון שרים, אבער eventually eventually וועט שוין זיין די גאולה, די גאולה העתידה. היות די גמרא האט שוין דערמאנט דא די רמז פון ס'קומט פון די פון די פסוקים פון שרים וואס גייען ארויסקומען פון יעקב וועט די גמרא מרחיב זיין דא סאך מער. די שר המשקים האט דערציילט פאר יעקב פאר יוסף מיט ביי די חלום, בחלומי והנה גפן לפני, ובגפן שלשה שריגים, דריי צווייגן, אמר רבי חייא בר אבא אמר רב, די ווארט שריגים קען מען צוטיילן כאילו צו צוויי ווערטער, שרי גיים, די דריי שריגים, אלו שלשה שרי גיים, די דריי גרויסע עשירים וואס זענען געווען נאנט צו די government, היוצאים מישראל בכל דור ודור, יעדע generation איז דא די חשוב'ע מענטשן, פעמים ששניים כאן, ס'איז דא א total פון דריי, אסאך מאל איז דא צוויי אין בבל ואחד בארץ ישראל, פעמים ששניים בארץ ישראל ואחד כאן, א total פון דריי מענטשן וואס זענען האבן די גרויסע position. היוו רבנן עינייהו, so automatically די eyes locked און זיי האבן זיך געגעבן א דריי אוועק ברבנא עוקבא, פון רבנא נחמיה בני ברתיה דרב די אייניקלעך פון רב, וואס זעט אויס ס'איז געווען זייער מתאים צו זיי, זייער צוגעפאסט צו זיי, זיי זענען געווען קרובים למלכות. רבא אמר רבא זאגט שריגים דא קען מיינען עפעס אנדערש, שרי גוים, אלו שלשה שרי גוים, די מלכי אומות שמלמדים זכות על ישראל, בכל דור ודור די מלכים פון די פון די שרים פון די פארשידענע פעלקער וואס זענען מלמד זכות אויף כלל ישראל אויבן ביים באשעפער. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, ווען שר המשקים האט דערציילט די חלומות צו יוסף, שטייט אין פסוק ובגפן שלשה שריגים היא כפרחת עלתה ניצה הבשילה אשכולותיה ענבים גפן זהו עולם שלשה שריגים זה אברהם יצחק ויעקב היא כפרחת עלתה ניצה אלו האמהות, יא די ניצה איז א ווען די פירות הייבט אן וואקסן אויף עס איז נאכנישט אזוי שטארק ווי די גרויסע צווייגן, ס'הייסט די מאמע, די אמהות זענען זייער זייער חשוב אבער נישט אויף די זעלבע level ווי די אבות. הבשילו אשכולותיה ענבים אלו השבטים דאס זענען די שבטים וואס קומען ארויס פון די צווייגן. אמר לו רבי יהושע וכי מראין לו לאדם מה שהיה, מ'גייט יעצט צוריק, מ'האלט דא ביי יוסף, מ'גייט צוריק צו וואס מ'האט שוין וואס איז שוין געווען אברהם יצחק און יעקב, ולא אין מראין לו לאדם אלא מה שעתיד להיות, אלא נאר וואס דען וועט מען לערנען א אנדערע פשט, גפן זה תורה שלשה שריגים אלו משה אהרן ומרים, וואס each פון זיי האט געהאט א special special זכות דארט אין די מדבר, אלע מתנות וואס מ'האט באקומען אין די מדבר איז געווען אין זייער זכות, די באר אין זכות פון מרים, די ענן אין זכות פון אהרן, די מן אין זכות פון משה. היא כפרחת עלתה ניצה אלו סנהדרין זיי זענען מפרש די תורה, זיי לערנען הלכות פאר די כלל ישראל. הבשילו אשכולותיה ענבים, אלו הצדיקים שבכל דור ודור, די צדיקים אין יעדן דור. אמר רבן גמליאל, even though מ'האט דא געדרש'נט עטליכע רמזים דורך פארשידענע חכמים, עדיין צריכין אנו למרדעי דארף מען נאכאלץ האבן די פשט פון רבי אליעזר המרדעי. דמוקים ליה כוליה בחד מקום ער זעצט איין די גאנצע אלע פסוקים אויף איין אויף איין situation. רבי אליעזר המרדעי אומר גפן זה ירושלים. שלשה שריגים זה מקדש, מלך וכהן גדול. so האסטו מקדש, מלך און כהן גדול. והיא כפרחת עלתה ניצה, אלו פרחי כהונה די אינגע כהנים וואס באדינען אין בית המקדש הבשילו אשכולותיה ענבים, אלו נסכים דאס זענען די קרבנות וואס מ'האט געברענגט דארט אין בית המקדש. רבי יהושע בן לוי מוקים לה במתנות. אז די מתנות וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר כלל ישראל, דאמר רבי יהושע בן לוי, גפן זו תורה, שלשה שריגים זו בארה עמוד ענן ומן, די דריי זאכן וואס מען האט פריער געשמועסט אין זכות פון משה אהרן און מרים, וכפרחת עלתה ניצה אלו הביכורים, הבשילו אשכולותיה ענבים אלו נצחים אלץ מתנות וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר כלל ישראל. רבי ירמי' בר אבא אומר גפן אלו ישראל, וכן הוא אומר, גפן, גפן ממצרים תסיע, אז מען רעדט וועגן יציאת מצרים, די אייבערשטער האט ארויסגענומען זיינע טרויבן פון מצרים, שלשה שריגים אלו שלשה רגלים, שישראל עולים בהן וואס די אידן גייען ארויף קיין ירושלים בכל שנה ושנה. וכפרחת, הגיע זמן של ישראל לפרוס ולרבות, אז כלל ישראל גייען זיך פארמערן אזוי ווי מען האט זיך פארמערט אין מצרים, עס וועט ווערן א גרויסע גרויסע פאלק, וכן הוא אומר, דער נביא האט געזאגט, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו, און מען האט זיך שטארק פארמערט אין מצרים. עלתה ניצה, הגיע זמן של ישראל ליגאל, דורך שפריצן די בלוט פון די מצריים, אין other words דורך מעניש זיין די מצריים. וכן הוא אומר, ויעז נצחם על בגדי וכל מלבישי על גאלתי, א לשון פון שפריצן די בלוט אז עס גייט קומען די צייט פון די גאולה, וועט מען נקמה נעמען פון די גוים. הבשילו אשכולותיה ענבים, הגיע זמנה של מצרים לשתות כוס התרעלה, ווייל געבט דער כוס וואס זיי האבן אנגעמאכט די צרות, זיי באקומען זייערע פורעניות וואס קומט זיך זיי. והיינו דאמר רב, דאס וואס רבא האט געזאגט, שלשה כוסות האמירות ממצרים, עס איז דא דריי מאל די לשון הפסוק ביי די שר המשקים, וכוס פרעה בידי ואקח את הענבים ואשחט אותם אל כוס פרעה ואתן את הכוס על כף פרעה, זעהן מיר דריי מאל די ווארט כוס, למה? אחד, איין כוס איז דער כוס התרעלה ששתו בימי משה וואס מצרים האבן געכאפט ביי יציאת מצרים, ואחד ששתו בימי פרעה נכה, דאס איז געווען ווען נבוכדנצר האט חרוב געמאכט מצרים, פרעה נכה, לייבל וויינשטאק האט געזאגט פרעה נכה, sorry, ואחד, ס'ליגט מיך נאך אין קאפ פון דעמאלס, ממילא, ממילא דאס איז געווען די natural knee jerk response. ואחד שעתידין לשתות עם כל עובדי כוכבים, די וואס מ'גייט טרינקען ווען מות המשיח, ווען משיח וועט קומען וועט מען זיי דעמאלס טרינקען זייער דריטן כוס פון דעם ביטערע טראפ. אמר ליה רבי אבא לרבי ירמי' בר אבא, כי דרש להו רב להני קראי באגדתא, דער רבי רב, און ער האט געלערנט די פסוקים פון די שר המשקים אין אגדה, כוותך דרש להו האט עס געלערנט ממש אזוי ווי די, מען האט צוגעטראפן ממש צו רב. so רבי ירמי' בר אבא איז געווען א תלמיד חביב פון רב, so was the biggest compliment צו זאגן צו אים, אז האסט צוגעטראפן צו רב'ס פשט צו דער גרויסער רב. אמר רבי שמעון בן לקיש, אמנם זו, דער פאלק ישראל, כאבן, כגפן נמשלו, זענען צוגעגליכן צו אזוי ווי א וויינשטאק. זמורות שבה, אלו בעלי בתים, די רייכע חברה, אשכולות שבה, זענען די עיקר גפן, אלו תלמידי חכמים, עלין שבה, איז אלו עמי הארץ, די, יא, ס' protect די די טרויבן פון די זון פון די ווינטן, אזוי אויך די עמי הארצים שטעלן צו די services וואס מען דארף האבן, די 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 labor, די physical labor, כרקנית שבה, דאס איז א שוואכע צווייג, אזוי מ'זעט ביי א וויינשטאק איז דא די ס'דא די main צווייג און נאכדעם אזא קליינע אזוי ווי א הארעלע almost right וואס נעמט עס ארום, דאס איז די אלו רקנית, רקנים שבישראל, די ממש די בעלי עבירה, והיינו דשלחו מטעם, מ'האט דאך געזאגט פון, מ'האט געשיקט דארטן פון ארץ ישראל קיין בבל, ליבעו רחמים, מ'זאל בעטן רחמים, די אייבערשטער זאל העלפן, אתכליא עלליא, אז די גרויסע טרויבן, דאס הייסט די תלמידי חכמים זאלן בעטן רחמים אויף די קליינע בלעטלעך, דאלמלא עליא, ווען נישט די קליינע די בלעטלעך לא מתקיימי אתכליא וואלט מען נישט געקענט לעבן, וואלט נישט געווען קיין, וואלט מען נישט געקענט survive ן, ס'וואלט גארנישט געווען, אין other words, די תלמידי חכמים זאלן בעטן פאר די שלום פון די עמי הארצים, ווייל די עמי הארצים are supplying זאכן וואס necessities וואס תלמידים דארפן האבן. now even though די תלמידים די עמי הארצים טראכטן בכלל נישט וועגן תלמידי חכמים, זיי מיינען אינגאנצן זייער פרנסה, אבער מיט דעם אלעם דארפסטו דאך אלץ מכיר טובה זיין, זיי שטעלן צו א service קומט זיי קרעדיט. דער רב נוצט אסאך די לשון אלמלא עליה לא מתקיים אתכליא, מ'דארף אנקומען צו יעדע איינער, everybody איז חשוב, אבער די פרשה פון יאסלע שיכמאכער איז מאל געקומען איינצוזעצן דארטן ר' בנימין מענדלסאן דער רב פון קוממיות אינמיטן די נאכט, ער האט געהאלטן אינמיטן לערנען, די רעבעצן איז שוין לאנג געשלאפן און מ'איז אים געקומען איינזעצן. האט ער געזאגט פאר ער גייט דארף ער check ן טאמער להלכה טאמער איז מחיוב צו גיין אדער נישט. איז האט זיך געזעצט ער האט געבעטן אפאר מינוט ער האט נאכגעקוקט להלכה און ער האט געזאגט יא מען דארף גיין, פארוואס ווייל טאמער נישט וועט זיין א געוואלדיגע בזיון מען וועט אים נעמען געצווינגענערהייט, ער זיין א בזיון פאר א תלמיד חכם און ער גייט זיי מכשיל זיין א גרויסע עבירה, מילא איז ער גרייט ארויסצוגיין. ער איז געגאנגען און גענומען די טלית און תפילין און ער האט געקלאפט אויף די bedroom טיר און געזאגט רעבעצין אז ער גייט מיט אפאר מענטשן. די רעבעצין האט געוואוסט אז מען גייט נישט אינמיטן נאכט מיט אפאר מענטשן, she jumped up, זי קוקט ארויס און זי זעט ווי עס שטייען דארט די פאליציי, מען גייט אים נעמען, מאכט זי אויף די פענסטער און געבט א שריי ארויס, געוואלד! מען נעמט דעם רב! מען גייט נעמען דעם רב! די גאנצע דערפל איז ארויסגעקומען מיט pyjamas, איינער מיט א טראקטאר, איינער מיט א combine, איינער, יעדער איינער מיט זיינע machines, איינער האט זיך אראפגעלייגט אין front פון די police cars, מיט אונזער בלוט עסטו אים נעמען, ער גייט נישט אין ערגעץ, נישט דא וואס צו רעדן. און למעשה האט מען אים איבערגעלאזט דארטן. האט מען געזען ממש דעם משל, אלמלא עליה, ווען נישט די עמי הארצים, די פשוט'ע laborers, לא מתקיימין אתכליא, וואלטן די תלמידי חכמים נישט געהאט קיין קיום. אין ישעיה שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער זאגט צו די נביא ער זאל נעמען א פרוי און זאל איר ליב האבן, שטייט אין פסוק ואקרהו לי בחמשה עשר כסף וחומר שעורים ולסך שעורים. אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יהוצדק, אין כירה אלא לשון מכירה, מיינט די ווארט כירה מיינט ואקרהו א לשון פון מכירה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, בקברי אשר כריתי לי, די קבר וואס ער האט זיך געקויפט, אין other words ישעיה האט געקויפט די פרוי און ער באצאלט פאר דעם כסף, תבואה, whatever די פסוק זאגט. נאר אנהייב שטייט אז די נביא און די פרוי איז א משל צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל, ואקרהו לי מיינט די אייבערשטער זאגט קויף מיר די עם ישראל, קויף געב מיר כלל ישראל, אזוי ווי די קניית האשה איז א משל פאר קויפן כלל ישראל, וחמשה עשר זה חמשה עשר בניסן דאס איז די פופצן טאג אין ניסן, שבו נגאלו ישראל ממצרים, כתוב אלו צדיקים. וכן יאמר אזוי אויך שטייט אין פסוק אז כסף איז א משל פאר צדיקים, צרור הכסף לקח בידו, די פסוק איז דארט מאכט א משל דארטן אז די אייבערשטער וועט אוועקנעמען די צדיקים פון די וועלט פאר די ערשטע חורבן, צרור הכסף לקח בידו, די אייבערשטער וועט אוועקנעמען די צדיקים פאר די חורבן, חומת שעורים דאס איז 30 סאה, ולסח שעורים דאס איז 15 סאה, צוזאמען איז 45 סאה. אלו ארבעים וחמשה צדיקים שהעולם מתקיים בהם, ס'דא 45 צדיקים וואס די וועלט שטייט אין זייער זכות און ס'איז צוטיילט אין צוויי batches, אויף איין זייט איז דא 30 צדיקים, איין זייט איז דא 15 צדיקים. אזוי אויך איז די צדיקים איינגעטיילט אין צוויי groups, אויב אזוי איז מסתמא די צוויי צדיקים, די צוויי קבוצות זענען צוטיילט אין צוויי פלעצער, איינס איז אין ארץ ישראל און איינס איז אין בבל. ואיני יודע אם שלושים כאן וחמשה עשר בארץ ישראל, איך ווייס נישט אויב עס איז דא 30 אין בבל, 15 אין ארץ ישראל, אם שלושים בארץ ישראל וחמשה עשר כאן, אדער 30 אין ארץ ישראל און 15 אין בבל. כשהוא אומר שטייט אין פסוק ויקח שלושים הכסף, וואס כסף איז א משל פאר צדיקים, ואשלך אותו בית השם, דאס איז אין ארץ ישראל, אלא יוצא צו די בית המקדש, הוי אומר, שטייט די 30 מיט די בית השם, שלושים בארץ ישראל, וחמשה עשר כאן, און 15 געווען אין בבל. אמר אביי, ורביים משתכחין בבי כנישתא דתיתא אפסי. געבן חיזוק פאר יעדער איינער דא מיין איך, אז די מפרשים זאגן דאס מיינט אז מ'גייט זיי גארנישט טרעפן אין די אויבן אן, מ'גייט זיי טרעפן דארטן אויסגעמישט צווישן די עולם אדער אין back פון די בית מדרש, מ'וועט זיי דארפן זוכן. ורביים משתכחין בבי כנישתא דתיתא אפסי, אינמיטן אינעם back פון די בית מדרש, ס'וועט נישט אנקומען אזוי גרינג זיי צו טרעפן לערנט דער בן יהוידע פשט. והיינו דכתיב דאס איז פשט אין פסוק ואומר אליהם אם טוב בעיניכם הבו שכרי ואם לא חדלו וישקלו את שכרי שלושים כסף ורב יהודה אומר אלו שלושים צדיקי אומות העולם שאומות העולם מתקיימין עליהם ס'איז די דריי צדיקים on behalf of די אומות העולם וואס אין זייער זכות שטייען די גוים, ס'מיינט נישט צדיקים פון די גוים נאר צדיקים פון כלל ישראל וואס אין זייער זכות לעבן די גוים. אלא אומר אלו שלושים מצוות שקיבלו עליהם בני נח דאס איז 30 מצוות וואס בני נח האבן זיך מקבל געווען ואין מקיימים אלא שלושה וועלכע דריי? אחת שאין כותבין כתובה לזכרים even though זיי זענען זייער שמוציג מיט מיאוסע עבירות, אבער קיין כתובה שרייבן זיי זיך נישט אויף אזא אופן, even though היינטיגע צייטן that's long gone טוט מען דאס אפילו אויכעט, מען שרייבט א כתובה אפילו אויף אזא אופן, ואחת שאין שוקלין בשר המת זענען אפשר cannibals, זיי עסן אבער זיי גייען עס נישט לייגן אויף א commercial scale inside די market place, במקולין אין די butcher store, ואחת שמכבדין את התורה ווען זיי ווילן quote ן עפעס א דבר חכמה, they always mention די תורה, ממילא זענען זיי מכבד די תורה, on that note have a wonderful evening, thank you for listening און א פרייליכן שבת. יעצט האלט מען די גמרא דף צדיק בית עמוד בית, אינגאנצן אויבן, ואינו נוהג בעוף. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי אורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת די באבובער רב זכרונו לברכה רבינו שלמה בן רבינו בנציון עליו השלום. וויאזוי? רחל? אויך לעילוי נשמת רחל פראדל בת רבי עמרם צבי הלוי. עס זאל זיין א זכות פאר איר און די גאנצע משפחה. געשטאנען די משנה ואינו נוהג בעוף. די איסור גיד הנשה גייט נישט אן ביי א פייגל, ווייל ביי א פייגל איז נישטא די לעפל, די round פלייש ארום די ירך, ארום די ביין, די תורה האט נאר גע'אסר'ט אשר על כף הירך, ס'איז אזוי ווי א לעפל, ס'דארף זיין רינדעכדיג. פרעגט די גמרא והא קא חזינן דאית ליה, למעשה זעט מען ס'דא אסאך מאל א פייגל וואס האט יא א פלייש, אזא לעפל ארום די ביין. זאגט די גמרא, אית ליה, קען זיין ער האט, אבער ולא עגיל, רינדעכדיג איז עס נישט, it might be flat, ס'איז דא, אבער ס'איז נישט רינדעכדיג. ממילא די תורה האט געזאגט על כף הירך ס'דארף זיין רינדעכדיג. בעי רב ירמיה, אית ליה לעוף ועגיל, וואס וועט זיין אז מ'טרעפט אמאל א פייגל, ס'איז יא רינדעכדיג די פלייש ארום די ביין, אדער פארקערט, אית ליה לבהמה ולא עגיל, אונז ווייסט ביי בהמה איז עס רינדעכדיג, וואס וועט זיין אז די בהמה האט די פלייש, אבער ס'איז square, ס'איז flat, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? צי זאג איך בתר דידיה אזלינן, איך גיי נאך די פייגל, די פייגל איז רינדעכדיג, okay דא איז דא א גיד הנשה, גיי איך נאך די בהמה, די בהמה איז flat און נישט קיין פראבלעם מיט די גיד הנשה, או בתר מיניה אזלינן איך גיי נאך די מין, בדרך כלל א בהמה איז רינדעכדיג, okay so אפילו טאמער די בהמה איז flat איז עס אויך א פראבלעם, בדרך כלל די פייגל איז flat, אפילו אויב די איז רינדעכדיג, it should not be a problem. זאגט גמרא תיקו מען בלייבט ביי די שאלה. זיי האבן נישט קיין תירוץ, און היות ס'ווערט נישט גע'פסק'נט, דארף מען מחמיר זיין ביי ביידע וועגן, so ממילא גייט מען אסר'ן ביי א בהמה אפילו אויב ס'איז flat וועט עס אויך זיין אסור, ווייל קען זיין די מין איז קובע, אזוי אויך די גיד הנשה ביי די פייגל אויב ס'איז רינדעכיג וועט זיין אסור ווייל קען זיין די פרטיות'דיגע פייגל וועט זיין אסור איז די זאך וואס איז קובע, ממילא it's a problem. נאר ס' sound ט אזוי ווי ס'איז אינגאנצן נישט נוגע די שאלה, ס'איז סתם א שאלה פון אפשר, אפשר, ס'מאכט זיך אמאל א theoretical שאלה but ס'איז נישט נוגע באמת. אבער אין ספר נתיבות ההלכה אויף עניני הכשרות ברענגט ער פסקי דינים similar צו דעם און ס'איז נוגע ממש. למשל אז דו טרעפסט פונקט האסט א side of a chicken און ס'איז רינדעכדיג ביי די גיד הנשה דארף מען צולייגן קאפ, ס'איז משמע כאילו ס'איז שייך במציאות, טאמער זעסטו אזא סארט שטיקל פלייש לכאורה וואלט מען געדארפט מחמיר זיין. איינער פון די וואס הערן אויס רבי דוד שמואל'ס שיעור הייסט רבי ישראל פאוסט א צורבא דרבנן א תלמיד חכם א אמת'דיגע יודע ספר האט דערציילט בערך פופציג יאר צוריק האט ער געלערנט אין באבוב אין לאנדאן און מ'האט דעמאלטס געלערנט יורה דעה און ס'האט זיך געמאכט עפעס א שאלה אויף א פולקע chicken איז ער געגאנגען צו דער רב פאדווא דער אלטער רב פאדווא דער זכרונו לברכה דער רב פון לאנדאן און געפרעגט א שאלה האט ער געזאגט אז ס'וואלט נאר געווען א היתר מיקל צו זיין במקום הפסד מרובה. זאגט ער אין באבוב איז נישטא קיין הפסד מרובה, ווייל לכל היותר וועט רבי לייבל סטעמפל אדער די פרישוואסער דארפן צוצאלן אביסל, נישט געפערליך, נישט וועגן דעם זאל מען מיקל זיין. האט ער נישט געוואלט מיקל זיין, האט זיך איינער פון די בחורים אנגערופן אז די קעכערין, די פרוי וואס קאכט דארטן, קאכט אויך פאר שמחות אויף די פלאץ, אויב גייט מען זאגן ס'איז א טריפה גייט מען דארפן כשר'ן אלע טעפ אין די גאנצע kitchen, דאס איז פאר איר א גרויסע הפסד מרובה, און אויף דעם סמך האט ער מיקל געווען, ער האט טאקע געזאגט אז מ'קען מיקל, האט accepted די טענה און ער האט גע'פסק'נט להקל. שטאנען ווייטער די משנה, ונוהג בשליל, די איסור גיד הנשה גייט אן אפילו ביי א בן פקועה as well, טאמער האט מען געפונען א ניין חדשים'דיגע developed בהמה אין די מאמע'ס בויך נאכדעם וואס מען האט גע'שחט'ן די מאמע, איז עס די איסור גיד הנשה applies אפילו ביי די בן פקועה. רבי יהודה זאגט ניין ס'גייט נישט אן ביי די בן פקועה. אמר שמואל, וחלבו מותר, דאס וואס שטייט אין די משנה וחלבו מותר איז לדברי הכל, יעדע איינער מודה קיינער גייט זיך נישט דינגען, אין other words, ס'איז נישט קיין המשך פון רבי יהודה'ס ווערטער וואס ער דינגט זיך אויף די תנא קמא אפילו לגבי די חלב פון די שליל, נאר ס'איז א separate הלכה, א סתם משנה'דיגע הלכה, און everybody agrees. פרעגט די גמרא חלבו דמאי, וועלכע חלק פון די חלב רעדט מען דא אין די משנה וואס לויט שמואל איז יעדע איינער מודה ס'איז מותר? אילימא מדשליל, ווייסטו וואס זאגסט רעדט זיך וועגן די חלב פון די בן פקועה וואס מ'האט געטראפן נאכדעם וואס מ'האט גע'שחט'ן די מאמע, איז משמע, even though די תנא קמא ר' מאיר און רבי יהודה האבן זיך געדינגען אויב די גיד איז אסור, מיט דעם אלעם, די חלב גייט יעדע איינער מודה זיין ס'איז מותר, ס'קען נישט זיין. והא מיפלג פליגי ביה, ס'איז דאך א מחלוקת לגבי די חלב פון א בן פקועה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די איסור גיד הנשה נוהג בשליל גייט אן ביי די בן פקועה, וחלבו אסור און די חלב פון די בן פקועה איז אסור דברי ר' מאיר, רבי יהודה אומר אינו נוהג בשליל ס'גייט נישט אן ביי בן פקועה ממילא וחלבו מותר, זעהן מיר מפרש ס'א מחלוקת, ואמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, מחלוקת איז מחלוקת צווישן די צווישן זיי לגבי די גיד און די חלב, בבן תשעה חית ביי א fully developed בן פקועה, והלך ר' מאיר לשיטתו, ר' מאיר גייט אן מיט זיין שיטה וואס אונז האבן געהאט אויף ע"ד עמוד א', אז א שליל וואס איז fully developed דארף האבן שחיטה, ס'ווערט נישט מותר דורך דעם וואס מ'האט גע'שחט'ן די מאמע, ס'איז נישט considered א אבר פון די מאמע, און ס'איז נישט געזאגט געווארן לגבי דעם כל בבהמה תאכלו, whatever ס'איז אין די בהמה קען מען עסן, ניין, if it's fully developed it's א social security number on its own, און ממילא דארף מען עס שעכטן separately, אויב אזוי איז די חלב און די גיד אויכעט אסור. ורבי יהודה לשיטתו, רבי יהודה גייט דארטן לשיטתו וואס האלט אז אויב ס'איז inside איז עס מותר, און אפילו די חלב און אפילו די גיד הנשה וועט אויך זיין מותר. קומט אויס, רבי מאיר אסר'ט די חלב פון די בן פקועה, so האט מען זיכער נישט דא געזאגט אין די משנה לויט שמואל, יעדער איינער זאגט אז ס'איז מותר, ס'איז נישט אמת, רבי מאיר האלט ס'איז אסור. מילא נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן, דאס וואס שטייט אין די משנה וחלבו מותר מיינט מען חלבו דגיד, די חלב וואס איז אויף די גיד הנשה פון א בהמה, און שמואל זאגט דער חלב איז מותר לויט יעדער איינער. but קען דען דאס זיין? הא מיפלג פליגי בה, ס'דאך דא א מחלוקת לגבי דעם, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, איינער וואס וויל clean ען, אויסרייניגן די גיד הנשה פון די ירך פון די בהמה, מחטט אחריו בכל מקום שהוא, דארף ער נאך chisel ען, נאכגראבן ווי טיף ס'גייט נאך אריין, וחותך שמנו, דארף אראפנעמען די פעטס, מעיקרו פון ווי ס'קומט ארויס דברי ר' מאיר. so מ'דארף עס נאכגיין נאכגיין אלע חלקים פון די גיד פון אנהייב ביזן סוף, ביז די פעטס וואס איז דארטן on top דארף מען אויך אוועקנעמען. ווייל בדרך אגב עס sound ט אזוי weird די גאנצע גיד הנשה, וואס רעדט מען דא וועגן? אויף ענגליש הייסט די גיד הנשה די sciatic nerve, ס'איז א מענטשן וואס ליידן פון די sciatica רעדט מען וועגן די גיד הנשה, so מען טראכט אפשר אז די גיד sound ט ווי א vein, ס'איז נישט ריכטיג, ווען מען זאגט רמ"ח איברים ושס"ה גידים רעדט מען נישט וועגן 365 veins, מען רעדט וועגן אלע סארט סארטן veins, so די אר א גיד, און דאס include די גיד הנשה איז אויך אזא סארט זאך, על כל פנים רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין מען דארף נישט נאכגראבן אזוי פונקטליך, גומע עם השופי, מען טוט עס אזוי אויבערפלעכליך די equal צו די פלייש וואס איז דארטן ביי די ירך, ער נעמט אראפ whatever איז on top פון די פלייש, ווייל די שומן וואס איז אויף די גיד איז נאר איז נישט אסור באכילה, really מעיקר הדין, ס'איז נאר אלס א מראית עין issue, ס'זעהט אויס כאילו ער עסט א חלק פון די גיד, אבער די עיקר שומן און פון די גיד איז מותר. קומט אויס ר' מאיר האלט די חלב וואס איז אויף די גיד איז אסור באכילה, זעהן מיר אז נישט לגבי די חלב שטייט אין די משנה אז ס'איז מותר לדברי הכל, אויב ר' מאיר האלט ס'איז אסור, קען נישט שטיין אין די משנה אז ס'איז מותר. רעדט וועגן א בן פקועה. דא איז א שמועס וועגן א בן פקועה, yes. יא, זאגט די גמרא לעולם לעמעס אריין רעדט מען וועגן חלבו דגיד, פון א רעגולער גיד הנשה. און מודה שמואל, און שמואל האט מודה זיין דלר' מאיר מדרבנן אסור. שמואל וואס האלט אז די חלב איז מותר לויט יעדע איינער, יא, ס'איז מותר, אבער ר' מאיר האלט ס'איז אסור מדרבנן. מדין תורה איז אפילו ר' מאיר מודה די חלב איז מותר, ממילא האט שמואל געזאגט אז די חלב איז מותר געזאגט געווארן לגבי דין תורה די עיקר הדין. דאס גייט טאקע אזוי ווי יעדע איינער. אבער מדרבנן עט ר' מאיר מודה זיין אז ס'איז אסור, לייג איינס אריין שלמה. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי גיד הנשה, ושמנו, די oil פון די די פעטס פון די גיד הנשה, מותר מעג מען עסן באכילה, וישראל קדושים אבער די אידן זענען מחמיר, און נהגו בו איסור זיי האבן decided זיי גייען on their own decided אז זיי ווילן זיך אויפפירן מיט דעם א איסור. מאי לאו ר' מאיר, לכאורה גייט מען זאגן אז ס'איז ר' מאיר וואס ער אסר'ט עס נאר מיט אלס מראית עין, קומט אויס ר' מאיר איז דאמר מותר מן התורה ואסור מדרבנן. זאגט די גמרא ממאי, ווער זאגט ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר? קענסט אריינלייגן די צווייטע אויך טאמער איינער וועט וועלן אינטערעסאנט. ממאי, ווער זאגט ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר? דילמא רבי יהודה, קען זיין ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה וואס האלט די חלב פון די גיד איז מותר מן התורה, אבל ר' מאיר מדאורייתא נמי אסור, אבער מדאורייתא לויט ר' מאיר העט עס אויך זיין אסור, גמרא לא סלקא דעתך, ס'קען נישט זיין, פארוואס? דתניא האט געלערנט אין א ברייתא, איינער וואס וויל clean ען די גיד הנשה, מחטט אחריו בכל מקום שהוא גייט עס chisel ען ווי ס'זאל נאר זיין, ושמנו מותר די פעטס איז מותר. מאן שמעת ליה דאית ליה חטיטה, ווער די שיטה וואס האלט אז מ'דארף עס נאך chisel ען און האלט מ'דארף אריין גראבן דארטן אריין די פלייש וואס איז מותר, ר' מאיר. ער האט געלערנט אין א ברייתא אז די גיד הנשה דארף מען נאכקראצן no matter ווי ס'איז, אונז זעהן מיר אז ר' מאיר האלט דער וואס לערנט די ברייתא וקאמר און ער זאגט אז שמנו מותר אז די פעטס איז מותר. זעהן מיר אין די ברייתא אז ר' מאיר האט געהאלטן מ'דארף ארויסנעמען די גאנצע גיד, so גייט מען מוזן זאגן מן התורה איז די פעטס מותר, מדרבנן איז עס אסור ממילא דארף מען עס ארויסנעמען, אויב אזוי גיי איך זאגן די פסק פון די משנה אז די חלב איז מותר קען איז געזאגט געווארן לגבי די חלב פון די גיד, און ס'גייט אזוי ווי יעדע איינער ווייל מ'רעדט מדין תורה, ר' מאיר זאגט גראדע מדרבנן דארף מען מחמיר זיין. אמר רב יצחק בר שמואל בר מתא אמר רב, לא אסרה תורה, די תורה האט נישט גע'אסר'ט די גיד הנשה אליינס, אלא כנוקמנות שבו, נאר די קליינע דגים, די קליינע גידים וואס קומען ארויס פון די גיד, זיי גייען along די גאנצע דיכט פון די בהמה, אונטער די פלייש, צווישן די גיד און די outside, צווישן די inside און די outside layers פון די פלייש, און דווקא דאס האט די תורה גע'אסר'ט, ווייל דאס האט א flavor, דאס איז ראוי לאכילה, די גיד הנשה אליינס האלט עס, since it's not ראוי לאכילה, ס'הארט אזוי ווי א שטיקל האלץ, אויב אזוי איז עס נישט אסור באכילה. עולא אמר עולא זאגט ניין, עצי, ס'איז טאקע נישט ראוי לאכילה, ס'הארט ווי א שטיין, אבער והתורה חייבה עליו, די תורה האט געזאגט מ'איז מחיוב מלקות אויב מ'האט עס געגעסן, די כנוקנות איז נישט אסור מן התורה, so די גיד הנשה, יא edible, נישט edible, נאך אלץ אסור ווייל די תורה האט עס גע'אסר'ט, די כנוקנות איז נישט וואס די תורה האט גע'אסר'ט ממילא איז עס מותר. ס'דא פארשידענע זאכן, קוק טראכט וועגן גאלערעטע, די original גאלערעטע, whether ס'איז געמאכט פון chicken feet, אדער ס'איז געמאכט פון ביינער, ס'איז אויך נישט ראוי לאכילה. אויב מ'קאכט עס גענוג לאנג, קען עס ווערן ראוי לאכילה. אמר אביי, כוותיה דעולא מסתברא, ס'איז מסתבר אזוי די שיטה פון עולא אז די גיד אליינס איז אסור, נישט די קליינע זאכן אויף די זייט, נישט די כנוקנות. דאמר רב ששת אמר רב אסי, חיטין שבחלב, די חיטין פון די חלב, וואס איז לעבן די קרב און די חלב פון די כסלים, איז אסור און זענען אסור באכילה, אבער ואין חייבין עליהם, מ'גייט נישט זיין חייב כרת אויב מ'האט עס געגעסן, ס'איז אסור נאר מדרבנן. so טראכט וועגן א peach, אסאך מאל זעט מען עס ביי א peach, ס'דא די pit אין די peach, און ס'דא אזוי ווי שטריקלעך וואס connect ן די peach צו די pit, so ביי די חלב איז אויך דא אזעלכע קליינע שטריקלעך, זענען אסור באכילה אבער קיין מלקות גייט מען נישט באקומען. אלמא זעהן מיר פון דעם אז חלב אמר רחמנא ולא חיטין ווייל די תורה האט גע'אסר'ט חלב און נישט די ווענס, ווען די תורה זאגט כל חלב לא תאכלו האט ער געמיינט די חלב אליינס נישט די שטריקלעך וואס קומען מיט. אויב אזוי הכא נמי לגבי די גיד, גיד אמר רחמנא ולא כנוקנות די קליינע זאכן איז נישט קיין פראבלעם די תורה זאגט על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה מיינט ער די גיד אליינס נישט די כנוקנות איז wouldn't be a problem even though איי עס taste ווי א שטיק האלץ מכל מקום די תורה האט עס גע'אסר'ט איז עס אסור finish קענסט יא עסן קענסט נישט עסן ס'גייט מיך נישט אן. גופא האבן מיר געלערנט אויבן, אמר רב ששת אמר רב אסי, חיטין שבחלב, די שטיקלעך וואס איז דארטן ביי די פעטס פון די חלב און די כסלים, אסורין זענען אסור באכילה, אבער ואין חייבין עליהן כרת איז נישטא קיין איסור, פארוואס? זיי זענען נאר אסור מדרבנן. שבכליא, די חיטין פון די kidneys, אסורין זענען אסור, ואין חייבין עליהן, מ'איז אויך נישט חייב אויף דעם כרת, פארוואס? ווייל די איסור איז נאר מדרבנן. לובן כליא, דאס איז די פעטס וואס מ'זעט אין די kidney, so די kidney איז wrapped around מיט פעט, און ס'גייט אריין אזוי ווי אין א indent אין די kidney. so קודם רעדט מען וועגן די פעטס וואס איז אין די kidney אליינס, נאכדעם רעדט מען וועגן די ווייסע פעטס וואס קריכט אריין. איז רבי ורבי חייא איז א מחלוקת פון רבי און רבי חייא. so ווען די תורה האט גע'אסר'ט די חלב שעל הכליות, דאס איז פון אינדרויסן on top פון די כליה פון די kidney. אבער די חלב וואס גייט אריין inside אין די cracks פון די kidney, דאס איז שוין א מחלוקת טאמער ס'איז אסור אדער נישט. חד אסר, איינער זאגט אז ס'איז אסור באכילה ווייל ער האלט דאס איז א חלק פון די פעטס פון די כליות וואס די תורה האט גע'אסר'ט, וחד שרי, איינער זאגט אז ס'איז מותר. רבה ממרטט ליה, רבה פלעגט עס אריין קריצן, אריין אין די קריץ און ארויסנעמען די פעטס פון inside די kidney, רבי יוחנן ממרטט ליה, רבי יוחנן האט אויך נאכגעגאנגען ביז די שורש און ער האט עס ארויסגענומען. רב אסי גאים ליה, רב אסי האט ארויסגעשניטן נאר די פעטס וואס איז on top פון די kidney, און ער האט געגעסן די kidney מיט די פעטס פון inside, ער געהאלטן דאס איז נישט קיין פראבלעם, ער איז געגאנגען אזוי ווי די צד הספק אז די inside fats פון די kidney איז not a issue. אמר אביי, כוותיה דרב אסי מסתברא, ס'איז מסתבר אזוי ווי אזוי ווי רב אסי, דאמר רב אבא אמר רב יהודה אמר שמואל, חלב שעבות צד ג עמוד א', די חלב וואס איז אויף די, דאס איז די כסלים, דאס איז איינע פון די פעטס וואס זענען אסור באכילה מן התורה, החלב אשר על הכסלים, די כסלים האבן אזוי ווי דריי layers פון פלייש and fat in between, זיי נעמען ארום די גאנצע חלל הבטן, די גאנצע circumfert, איך ווייס נישט די ווארט. Circumference. Circumference, thank you, וואס האבן אונזער English teacher דא אויפן זייט, וואס נעמט ארום די גאנצע זייט פון די בהמה פון ביידע זייטן, on towards די back, basically די פלאנקען. שעבתה חופר אותו, די חלק וואס די פלייש דעקט צו איז מותר, איז מותר באכילה. So די חלב הכסלים, די פלאנקען, איז upstairs, אויבן, די upper חלק ווען ס'איז נאנט צו די kidneys, איז די kidneys ביי די בהמה איז זייער זייער הויעך towards די top פון די בהמה, איז ס'איז אויפגעדעקט. נאכדעם גייט עס אראפ towards די bottom און ס'ווערט אריין surrounded מיט פלייש און ס'ווערט צושפרייט אזוי אין אלע פלאנקען. So דארט ווי די פלייש ענדיגט זיך towards די bottom גייט ארויס אזא membrane, א דיקע ווייסע membrane און אונטער דעם איז דא פעטס. איז אלמא שעל הכסלים אמר רחמנא ווייל די תורה זאגט את החלב אשר על הכסלים מיינט ער נאר די פעטס וואס איז אויף די פלאנקען דאס איז די קרב דאס איז וואס מען ברענגט אויף די מזבח דאס איז אסור באכילה ס'איז נאר וואס איז on top ולא שבתוך הכסלים נישט וואס איז inside און ממילא whatever איז inside איז מותר באכילה אויב אזוי ס'ווען דו זאגסט ווייל די תורה זאגט אשר על הכסלים מיינט עס on top און נישט פון inside אויב אזוי הכא נמי לגבי די kidneys, ואת החלב אשר עליהן שטייט, שעל הכליות אמר רחמנא דווקא וואס שטייט פון אויבן דאס איז אסור באכילה, ולא שבתוך הכליות נישט די זאכן וואס ליגן אינעווייניג, even though די חלב שבתוך הכליות לייגט מען אויף די מזבח, יא אבער ס'גייט אויפן מזבח נישט אלס חלב, נאר אלס א חלק פון די kidney, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, האסט א ראיה צו רב אסי אז עס איז נישט נאכגעגאנגען אריינגעגאנגען אין די kidney ארויסצונעמען די פעטס וואס איז אין די creases, that's not a issue. רשי ברענגט צו, היות נישט גע'פסק'נט געווארן די הלכה אזוי ווי רבי אסי, נאר אביי האט סך הכל געברענגט א ראיה צו זיין שיטה, דארף מען מחמיר זיין און נאכגיין די חלב שבתוך הכליה אזוי ווי רבי יוחנן. אבער דער וואס האט נישט מקפיד געווען אזוי, דער וואס טוט עס נישט, האט נישט פארפאטשקעט. תוספות זאגט, היות אביי זאגט אז רב אסי'ס סברה איז א גוטע סברה, איז משמע אז אזוי דארף מען פסק'נען להלכה. נאר באמת, די לעצטע הונדרעט יאר, די לעצטע הונדרעטער יארן, עסט מען שוין נישט פון די most פון די rear back פון די בהמה, basically צווישן די twelfth און די thirteenth rib, פון דארטן ווייטער עסן שוין נישט קיין אשכנזים, ס'דא וואס עסן ביז 13, כ'האב געזען א גאנצע give and take, ר' משה שטערנבוך זאגט אז ס'שטאמט פון א מהרשל וואס ער האט געשריבן אז מ'זאל עס נישט עסן, אבער רב מחפוד, דער ספרדישער פוסק, דער גרויסער מומחה אין שחיטה פון די ספרדישע גדולים זאגט אז ס'קומט פון א אז לכאורה רב שטערנבוך האט זיך טועה געווען, ער זאגט אז דער מהרשל שרייבט אז ס'זאל זיין א double בודק on top נאכדעם וואס דער מענטש האט עס גע clean ט, מ'זאל זיך נישט פארלאזן אויף אים ווייל ס'איז זייער שווער, אבער מ'קען מיקל זיין בפרט בשעת הדחק קען מען זיכער מיקל זיין. אבער בשעת אין די פוילן אין די nineteen thirties איז געווען די famous גזירת השחיטה האט מען געוואלט אראפנעמען די חומרא ווייל ס'איז געווען א מאנגל פון פלייש, ס'איז געווען זייער זייער טייער האט מען געוואלט revoke ן די איסור מ'זאל קענען עסן די גאנצע בהמה. ס'איז דא א interesting chain of letters וואס איז ארומגעפארן דארטן צווישן רבי חיים עוזר, די גאון פון ווילנע, די קדושת ציון פון באבוב, און די מהרי"ץ פון ליבאוויטש, אינטערעסאנטע זאך ס'זאל זיין בריוון וועגן דעם, אבער למעשה זענען זיי געבליבן אז מ'גייט נישט מיקל זיין, אלע דריי האבן מסכים געווען מ'גייט לאזן די איסור אין place, און פון דעמאלטס און ווייטער ביי אשכנזים pretty much עסט מען נישט די back האלב פון די בהמה. On that note לאמיר דאנקן ראביי בלייער פארן קומען פערזענליך צו די שיעור דערמאנען אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.